Yang namanya hansip, kita harus punya integritas. Walaupun kita seorang hansip, kita harus bisa PSBB. Lo tau artinya? Lo tau nggak artinya PSBB? Bego, lu komandan juga bego. Apaan? PBB. Nah itu maksudnya PSBB. Iya. Artinya tahu nggak lo? Apaan itu? PBB. Singkatannya? Persatuan Bumi Orang. Apaan? Oh, dari mana nih? Persatuan Bantu-Bantu. Lah, emang apaan? Kita kerjanya bantu emang ya? Ih, bantu-bantu. Udah ya. Yang benar, persatuan baris berbaris. Oh. Jadi lo harus bisa baris berbaris. Siap. Sekarang gua tes. Siap, Dan. Siap? Siap. Siap. Bro. Kencang kanan. Wih. Yuk, bro. Hadap kiri. Bro. Jelek banget kamu. Emang dari sononya. Hadap kanan. Bro. Kanan lo mana? Bang nanyanya pakai begini-begini kanannya. Oh. Nah, kanan mana? Madepnya? Bagus. Wilayah udah nggak aman. Sekarang nih, nggak usah pakai lama, kita keliling kampung aja. Ayo. Kita jaga-jaga kampung. Kampung itu lagi banyak itu tuh masalah-masalah apa tuh nggak jelas tuh. Ya. Kita keliling kampung, kita nyari yang mana? Gua ngomong suruh ngadep kanan, lu di sini, gua nyerang kiri. Ya nggak apa-apa kan kita serong-serong. Sekalian kita ke sono, mana? Rumah janda. Ya. Rumah janda ya. Yang janda senior kan lo. Yang jalan ngekang di Kamu juga janda senior. Pakai helm. Helm. Kita keliling. Keliling apa ini helm? Nyelip. Oh, nyelip ini belum dibuka. Kalau kita pakai motor, kita harus jaga keamanan kita, diri kita sendiri. Kalau kita nggak pakai helm, nanti kalau kita kebenjut jatuh, pala benjut, ya kan? Nggak pakai helm. Oh balik, balik. Aduh. Sip. Kita jalan. Hadap kanan, gerak. Maju, jalan. Sip. Kanan, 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 kirinya mana? Mana kagak ada? Mana sih ada kopi nih? Sampai ke warung Podiba kali ya, numpang nyeduh kopi ya? Lah, lu mau kemana sih? Apaan? Lu mau kemana? Mau nyamper dulu. Ngapain lu nyamper gue lu? Ada baunya lah ya? Ya, ngapain lah? Mau kempos. Ngapain kempos? Ngopi. Gue ada kopi nih. Lu ada air panas di rumah? Mak gua gak masak. Warung Podiba bisa gak sih numpang nyeduh doang? Podiba kan pergi, gimana lu? Kagak ada dia? Kagak ada. Bang Dena aja kagak ada. Pada pergi semua. Pulsa. Ngapain nyeduh pakai pulsa? Dia ke posnya. Ya siapa tadi ada orang kali ya? Iya. Kayak buat nyeduh gini. Kopi. Penyumput. Lu beli di mana itu? Udah ayo ah. Palu. Di mana? Seduh kopi. Kagak ada. Masak nasi habis lagi. Dulu. Seneng-seneng lo ketemu gue lo ya. Kemarin lo pada kagak ada di rumah lo ya. Mau nyeduh kopi? Enggak, gue bukan masalah kopi. Kenapa? Kemarin gue ke rumah lo, lo nggak ada lo ya. Dulu. Tunggu bentar. Lo belum bayar iuran 3 bulan. Lo belum bayar iuran 5 bulan. Lo kemana? Ah, itu yang itu. Iya kemana? Bang, minta asuhnya bang ke rumah bang. Ada tadi nyokap bilang, AA kalau ketemu Hansip suruh ke rumah. Kata siapa? Kata nyokap. Bener. Bener. Rumah Ani pribadi. Rumah juga dinungguin tuh di rumah. Nyariin itu bayar. Tapi bener, emak mau bayar nih. Bener. Jangan sampai ke sono gua nggak ada orang lagi nih. Ya. Takut tanya sama Pak RT, kagak enak. Kagak percaya banget jadi orang. Bener. Bener. Ibu nggak berbohong kan berdua? Tidak sama sekali. Kalian tidak membohongiku? Tidak. Baik kalau begitu, aku ke rumah kamu ya. Siap. Hati-hati ya. Hati-hati. Sanip, berangkat. Hansip. Hansip. Ya, kita berangkat. Berangkat aja. Bohong awas ya. Iya. Yuk, kita berangkat. Maju, jalan. Hansip sengkek banget ya. Saya kabur. Tahu nyokap gua kagak ada. Siang belum ngopi lagi. Buset, mana nih? Jangan sok-sok lu deh. Sini duduk sini. Iya bang. Lewat aja. Kenapa sih bang? Tunggu apaan tuh? Ini bang kopi. Hah? Kopi. Kopi apaan? Kapal terbang. Biasa. Kapal terbang. Ngapain lagi begitu tuh untuk kemas? Agak baik di bawah. Ada apa sih bang? Cek, itu air panas. Udah siang belum ngopi nih sampai sekarang nih. Satu, baru satu, cuma satu doang itu mau ngopi. Udah gimana caranya gue biasa ngopi, udah buruan. Jangan lama, buruan, cepet. Jadi mau ngopi bang? Buruan mau ngopi, buruan. Bikinin. Buruan, bikinin. Lama banget. Ribet ngomong ngopi aja gua, aku nggak air panas. Nah, gua tungguin lu bentar lo. Gua Bandung bentar ya. Mana kotor nih Jember lagi dah. Nggak ada yang nyapuin nih rumah. Ada sih memang. Au, sering aja. Mau kopi tinggal atu-atunya, mau nyeduh, baru kita nyeduh. Ya iya, ya Allah, ini bisa sulap. Nah, Doraemon kan. Terpal nih. Iya. Motor, cetak umur baru nungguin kopi ini. Jalanan dah, apa udah bikin. Bang, siap. Bang, siap bang ya. Bang. Dibilang misi bang. Sini. Dibilang misi. Sini. Dari mana lo? Ini duduk nih boleh. Duduk sini. Ngomong. Mau apaan tuh? Duit gope. Nggak butuh duit. Ini gope. Lebokan. Nggak ada. Tadi apaan tuh bunyi-bunyi kresek. Ini tuh sendal. Tadi itu belakang lihat. Ini di gope. Belakang lihat belakang. Ada. Nah, nih. Donat bang. Ya elah baru beli bang. Udah ribet. Deh. Ini gope. Enggak perlu gope. Lu mau jalan-jalan lagi sana. Mau rebahan. Ntar mau temennya kopi ini. Ya elah bang. Udah sono jalan. Oke, ya baru beli itu. Udah sono. Ini gope. Udah. Bisik. Enggak mau nih gope nih. Kagak mau. Elah. Gua mau duit. Jalan lu bang. Ganggu aja lo. Oh, tidur lewat, pakai lewat lagi kebetulan. Pakai begini. Bilang enggak ada. Dia ngasih seruput. Tapi jahat kan lu. Aku nggak tega. Kopi tidak latu-latunya lu, rela. Ntar lu. Pakai garam. Kipli, Japra. Lah. Ngapain? Lu jauh. Udah kopi ngapain? Klimi banget lu. Lu tahu gak, woi? Keren banget tuh, sialah. Kenapa lewat pos tadi? Lewat pos mana? Ngapain? Ini garam. Udah, gua tadi lewat pos. Kenapa? Gua mana bawa donat atu-atunya mau gope. Gope gua jatuh lagi tadi. Apa? Dapet nih, bawa donat nih. Lewat dia lagi tidur. Ada preman lagi tidur. Lah sama ini kopi tidur di mana? Gua diminta donat gua mana tinggal satunya itu. Lah ini kopi gua satu-satunya mau kompos. Nih lu disuruh nyeduh nih. Nyeduh. Wah, dia cakep banget itu pas ada donat sama kopi dia pas banget itu dia. Ini udah Udah mau kerjain juga. Ini udah kerjain. Apa tambah garam? Eh kagak enak ini weh. Jangan nih. Weh. Bertiga nih kalau rebahan aku ketimpring. Iya, yang kemarin. Pak. Eh, apa itu? Kasih gitu. Lo kok bikin ngomong pakai garam lo? Gak gitu, mah. Itu mah. Lagi lo bertiga kesel nih. Tadi itu pada lewat. Ada jangan kayak gitu, jangan. Kenapa, weh? Dia lagi cerita. Ada preman di pos lagi lepas. Tiap orang lewat bawa pon. Minta sama dia. Donat gua mat diminta. Makanan gua diminta mat. Gua tinggal atu mat disuruh seduh sama dibuat dia gua. Terus apa kerjain? Oh, gua kerjain. Pakai garam. Iya. Iya, air dingin bukan Ya udah, banyakin. Kalau gitu gua dulu. Kayak yang di ini loh, yang di luar negeri. Bentar ini banyak ular. Ya lah. Lagi lah. Lagi. Ini air apa dingin? Udah dingin. Iya. Aduk gue. Iyalah. Mana data itu? Kopi pakai air dingin. Ya, yang terkena lambung. Lagi. Kurang tuh. Biar kental. Biar kental. Biar banjir. Wah. Oh, enggak. Ya, weh, lu mendingan lu nganterin. Mat, lu temenin gua, Mat, beli kue lagi, kita racunin lagi tuh kue. Kue apaan lagi? Donat lagi, kita kasih Bang nih Bang, tambahin lagi Bang donatnya, kita racunin dan donatnya. Ya. Dulu ke sana ya. Gua mau sono, lu ngikut gua, Mat. Bilang ada gua di mari. Kagak dia ke pos aja. Oh, duluan. Duluan ke pos dia. Ya. Gara-gara preman gitu, emang preman sialan itu, udah mana hitam, jelek. Gue dong. Iya, lu juga. Sono. Racun buat preman. Mau kejaran tuh preman. Bang Hans tuh, Bang Hans. Hans ini begitu diem aja di sini. Wah, ganteng banget itu. Hans sama Sip mau kemana? Bohongin. Siapa? Tadi suruh ngambil iuran di rumahnya, kagak ada orangnya. Oke. Kayak kena berdua dia sama Kipli. Kena loh. Kalau juga. Ya, gila banget itu Bang Ongkong. Bang, emang tuh mendingan lu tangkep preman sono, Bang. Tadi gua mesti palak. Daripada lu gua pengen tanya sama lo nih. Maling sama angsa sama bebek. Larinya cepetan mana? Maling sama bebek. Maling sih begini dia. Salah. Apa? Angsanya dibawa maling. Ya, salah. Jadi tahu. Hansip yang menang. Hansip yang muda tidur. Ngaco kan lo? Bangun di bawah. Mendingan lu takut sono, so. Tangkap preman aja. Gimana ada sih? Oh, no, di pojokan sono lo. Lagi duduk, jelek banget. Kepala preman. Bukan, tadi gua. Lo berdua badannya gede, kenapa lo takut sama preman? Ya, udah mana hitam jelek nih. Kecil. Tenang kalau masalah preman. Nih, temen gua jago silat. Nah, tenang aja. Coba tunjukin. Tangannya ngepel aja. Udah ajarin, gue cakep. Kabur tuh preman. Gua ragu, Pak. Udah sekarang samperin dah. Gua minta tolong Bang sama di mana sih preman? Oh, udah di pojokan sono dong. Lo tunggu sini. Lo kabarin tuh kalau ada preman, kabarin ke gua lagi. Gua samperin lu tuh preman, eh. Oke. Kemon, kita cari premannya. Makasih banyak, Bang. Iya. Bang Hans, makasih Bang Hans. Maju. Jalan. Emang bener-bener itu dia. Bang. Maling! Maling. Oh, ya Allah, ngagetin gua aja lu. Lu tidur aja. Lama banget. Lah ini kopinya nih. Mana? Assalamualaikum. Salam. Nah, ini gua bawain lagi nih, Bang. Yang tadi donat. Lengkap udah. Ada roti, ada kopi. Enak banget kopi. Enak banget. Kopi apa kita di Bang? Geleng-geleng begitu. Jelek banget gua. Asal merek gua, kopi datang kayak badukun. Kalau ini itu gue kena. Ya. Ada cerah banget ya biar kata di sore. Cerah, coba boleh kali. Minum nih. Iya, minum. Minum. Ya, lu ngapain begitu? Gua pengen. Donatnya itu. Enak donat tuh. Rasain donat tuh. Kau ini Bang, khusus buat tuh Bang. Buset, jalan lu pada. Rebun. Gua dibohongin. Jajaran tuh anak tuh. Ngopi jadi asin begini mana? Ini di atas lagi bubuknya, gue banget. Jajaran tuh anak tuh. Aku samperin ntar tuh. Anak kecil itu ya Allah. Weh, lo ngapain? Apa? Lo malak-malakin orang sini. Ada yang malak. Tadi lu mau dibagi, gua minta. Yang bagi siapa? Itu tadi bocah. Weh, yang begitu dong. Bagi siapa yang bagi? Tadi bocah dong. Lu mau nyobain? Diam sini dulu. Langsung galak-galak lo. Lo di sini jangan malak-malak. Iya, gua preman ini. Ini duduk. Ini kampung itu, Bang. Ini. Nah, pancing lo. Gua tinggal harus dipalakin. Kopi ini. Kena lo, Lo malak-malakin. Tangkep. Gua bukan malak. Gua minta tadi. Terus? Tapi mintanya maksa, Bang, malah-malah. Donat masih kena. Aku nggak maksa. Bang, yang anjing yang ini gak gue, Bang. Gak mau ngomong, Bang. Capek dong. Lagi berdua payah banget. Nah. Nih, cobain ya, tuh. Oh. Kopi ini, mau kopi kajian. Kopi mau. Kopi Bang, kaji Bang. Kopi. Maju. Apa, Bang? Asyik. Jangan lah. Tentara langit kena juga, gua tadi bang kena. Enggak cobain gagasin, enggak. Enggak, cobain dulu. Bang dulu, Asin. Pengen ngambil. Asin. Asin. Cobain dulu. Asin. Ada nih asin. Tadi ini kepanasan. Panas, enak. Manis. Ya. Kenapa jadi kita yang kena? Ini premannya kemana? Nih, gara-gara preman nih bang. Preman emang preman gak tau diri bang. Sini lah. Ayo sudah semua dulu. Tangkap. Tangkap.